Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozlimo Gaming ID. Nah, seperti yang kalian tahu, patch 3.3 sudah rilis ya guys, Rabu kemarin. Nah, jadi gua akan langsung gasin di story untuk misi Trailblazer. Itu kejatuhan kala fajar menyingsing. Oke, ini kalau sebelum gua mulai, gua akan kasih tahu kalau ini storynya per part ya guys. Jadi nggak akan full di satu video ya untuk nge-clearin storynya. Oke guys, buat yang nonton ini jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, kita akan langsung aja. Untuk tujuan pertama lagi kita pergi ke Vortex of Genesis. Oke, kita sudah sampai di Vortex of Genesis. Dan di awal kita akan mengenang kembali kejadian-kejadian dari awal kita tiba di Amporius sampai sekarang. Banyak ya guys yang udah terjadi guys, dari bertemu Painon sampai kita banyak beberapa mengalami beberapa perpisahan. Pertikaian. Oke, sekarang ke waktu. Oke, kita dari mengenang Triana, rasionalitas. Nah, ini pasti si Anaksa. Oke, sekarang yang terakhir, kematian, Castorize. Terakhir jadi Castorize yang akhirnya bersama adiknya Persia menjadi keduanya menjadi pewaris untuk Titan kematian Thanatos. Jangan terpengaruh kebisingan di luar. Pusatkan perhatian ke kata kunci dalam pikiranmu. Ya, memang sulit, tapi kamu tetap pegang erat inspirasi itu. Baiklah, di sini just mustahil, nanti ponsel sekali boleh lah. Tidak akan mengganggu pikiranmu kok. Oke, kita mendapat pesan dari Chipper. Kita tidak Oke, rugi Bambung air sungai Ciliwung sudah masuk otak baik sana. Di bawah air ada peti besar. Oke, kita bisa bagi hasil 30-70. Kamu 30, aku 70. Oke, kita akan menemui Chipper. Oke, di sini adalah kejadian terakhir bermula di mana Castorize akhirnya bersatu dengan kematian bersama adiknya Polisia. Bukan waktunya sedih-sedihan. Ada orang lain? Oke, periksa sumber suara yang mencurigakan. Tadi kita mendengar suara ya guys. Jadi kayak ada orang di Sungai Styxia sebelum kita. Hah? Kain hitam. Ini kan kayak jubahnya Flame Rover. Ada robek bajuku ya? Siapa? Ngaku.
ada si ada si apa namanya, Flame Reaver. Kamu incar si anak anjing pingkang, ambil saja. Pecuapinya nggak bicara sungai jiwa, ada banyak ikan besar, enak lah. Perjalanan pengejaran api berhenti. Meong meong. Apa tuh meong meong? Pencuri api sudah gila, tamat. Lah, langsung tiba-tiba ketawa, guys. Lah, Chipper. Anaknya gitu banget sih, males cabut yuk. Dia yang jahil, dia yang kasih nasihat. Oh iya, oke, jadi keahliannya si Chipper itu bisa mengubah suatu kebohongan jadi kenyataan kalau semua orang percaya, guys. Kekuatan untuk mengubah kebohongan menjadi kenyataan. Mengerikan sekali. Andai gue punya, kita harus kerjasama berburu harta. Oh, tablet pesanmu bunyi. Oke, kita dapat panggilan lagi, guys, notifikasi dari Pinon. Kayaknya ini waktu yang tepat untuk melanjutkan latihan khusus kita. Latihan khusus si Pinon. Mau menikmati hidup di mana setelah ini? Kamu akan berjalan bersama ketamakan dan mati karena uang receh. Oke, kita bergabung bersama Chipper nyari harta. Berapa hak kemudian oke. Loh, tiba-tiba ada si ini apa? Gerbong. Di gerbong sama ada Leges. Oke, jadi ini Danheng sama Leges lagi ngecek untuk kondisi tabrakan ekspres terakhir ya. Tapi kok bisa ya si Danheng tuh ketemu Leges tuh caranya gimana, guys? Gak dikasih tahu latar belakang si Danheng kok bisa ketemu Leges. Leges memilih mesin pendorong kereta yang rusak dan saksama lalu memeriksa komponen secara bertahap. Oke, jadi apakah berhasil?
Kayaknya sejauh ini si Danheng belum tahu nih kalau si Legus itu juga mengetahui tentang pet, dan dia adalah salah satu dari pengikut Erudition. Oke, jadi Legus menawarkan kalau misalkan dia andaikan dia bisa mengirim kita pulang tanpa harus berurusan dengan Aquila, apakah kalian bersedia untuk berhenti mendukung perjalanan pengejaran api? Oke, tiba-tiba ada orang misterius bertopeng muncul. Oke, sini diakhiri dan Danheng dikepung dengan 4 orang bertopeng. Sementara itu di Grove of Epiphany, loh, kok ada pencuri api, guys? Gawat, dia kuat. Seret dia ke sini, kawan. Si Paimon ngapain? Apa si Mem pakai otoritas waktunya untuk mengembalikan Paimon pas bertanggung dengan Flame River ya? Selalu saja bikin hati tidak tenang. Kalau aku ketiduran, habis sudah kamu. Pertemuan tidak selalu soal kekuatan dan jurus senjata yang tepat juga penting. Kenapa dia minta bantuan Karkonus? 僕もそう考えて条件を提示して
使いやすい武器を作ってくれと言ったら、その Oke, ために他の jadi 依頼を si 全て Painon 断ったそう minta だ。 Caka Tugas untuk bikin senjata khusus buat dia. スも費用を旅の一員だからやる。最近の彼を思い返してみたが、ファイの反対にあなたのことで少しここ最近ますますあの国威の剣士にへえ、これはまた意外な質問だ。だってずっと気になってたんだもの。安心してくれ。僕は復讐のために剣を振ってるわけじゃない。昔と違って今の僕はこの上なく大事で、とても Kami ada di sisimu. そうだね、相棒。今の僕じゃまだ叶わないから。おかしいな。どうして僕が喋ると話が。そうだ、今日はもう出し切ったし、気分転換に友愛の館に行って。やったー。頑張った後はちゃんとご褒美を堪能しないとね。今日こそは。Kenapa? Kapan? Kenapa tidak bawa pulang saja? いい考えね。でもそしたら受定に行く楽しみ。友愛の館のいいところは、いわゆる学術書に興味がない僕たちでもあそこで。 Oke, sekarang kita akan ke perpustakaan ke Eripasi buat menghabiskan waktu. Zaita! 前回の石板はどこ？ここ？それともBacaan non standar, mohon kembalikan ke tempatnya setelah dipinjam. Jangan sampai ketahuan oleh Profesor Grove manapun. Jangan sampai ketahuan. Tidak terang, pohon dan kupu-kupu. Sudah begitu saja. Kita langit aku lah, tidak ada apa-apanya. Sudah dulu ah. ファイノンとミリオンは様子を見に行ってみよう。 Oke. Saatnya kita akan apa yang membaca? 幸いの月、陰徳の時、今のホンパロスに釣りができそう。 Tahayul, tahayul, baca boleh, percaya jangan. びっくりした。もう集中してる時に急に声を。ここには面白いものはなさそうね。ミリオンの様子がおかしい。 Ada yang aneh dengan Mem, dia lagi baca apa sih? これらのカードに書かれた絵、すごい。 Kartu Raja Penenun Penjelajah Dokter. 一枚一枚の解説が長いわね。 Raja lumayan cocok untukku. またそれじゃあ、あなたも忙しいでしょうから私。怪しい。 Aneh, dia tidak seperti biasanya. Oke, Painon dulu lihat. 変な気配がすると思ったら、それなら直接聞いてくれるかな。ほら、
骨董品鑑定 Aku lagi baca 富を mengenai 築 barang く antik 方 kira-kira 法 menjadi hartawan. Mungkin waktunya cari kerja sampingan yang lain. それはダメだ。この趣味のために少ない貯蓄をほぼアグライアが優秀な指導者になれたことについては、これが豊かな都市国家で生まれた利点だとしてつい喋りすぎてしまったね。 Oke, saatnya kita lanjut ke poin mem guys. もうそんなに気になるの？ Aku mana kuat menghadapi pesonamu, 何を楽しそうに Primbon 話してるん Ramahan だ。 Amporius. までごめん。二人が近くで追いかけっこをしてたからにしても、ユリオンに占いの趣味があったとはな。こっそり勉強してみんなを驚かせ Aku ると mau 思ってた kejutan. わ。 Aku tadi mau diam-diam kuasai ilmunya biar 途中 kalian でバ kaget. レるのが一番恥ずかしいのに。驚かせようとか。昔似たようなこと言ってた人がいたな。パイノンにそんな友達がいたなんてね。いや全く。そもそもカードやアストラガロスで運命を占えるなんせ占いに出てくる吉兆が全部本当だったら、僕の故郷エルシオンは消えてないからね。それに僕たちにはトリノン先生がいるだろう。 Ya, kita memang harus kritis dalam menilai. 占いには心を導く力がある。運命はこの先の未来に影を落として、それらを乗り越える勇気を得るために人々 Kamu pikir dalam juga ya? 占い戦車の第一章が占いの意味だからね。不思議だな。僕の知ってる彼女も似たようなことを言っていたよ。多分彼女の言い方のせいだ。キュレネ、 Buh, 彼女は不確 saya かな夢 tadi を si まるで現 membicara 実のよう ramalan に itu 生き生きと語 menuntun り、 ke jiwa itu mirip kayak 子供だった katanya 僕 mirip は sama saya kan. その中へと。そうだ。 Jangan-jangan 彼女が si 昔使ってたカードをまだ1枚持って mem る。 inkarnasi dari saya kan. Jangan-jangan. Harusnya kita ngajak satu set khusus untuk mem. 確かに水晶そうだ相棒。ずっと話せないでいたことがあるんだけど、 Teka-teki di kuil tiga takdir yang diberikan orang Onyx. Oke. Oh, 誰だ。 tiba-tiba kayak ada suara orang-orang dengan topeng hitam itu lain. Orang-orang dengan topeng hitam juga. どうやら悪者みたいね。黒い衣装に金色の血の装飾がほど粛清者か。 Pembersih. 私たちのことをご存知とは。 Pembersih, mereka pegawai penato-nato cuci mobil. ご友人は我々に興味をお持ちのようです。大事なお客様に状況を使う。黄金戦争時代、黄金衛に対抗するために Bersama perang Kristus, beberapa kota membentuk pasukan pembunuh bawah tanah yang disebut pembersih untuk melampar keturunan 彼ら Kristus. 資格を黄金の血が流れるものを Tugas mereka adalah membersihkan siapapun yang berdarah emas, membunuh, merancun, serangan politik, segalanya dilakukan asal それ tujuan らの資料 tercapai. は少し視点が偏っているようですね。よければ著者の名前を教えていただけますか。お前たちは歴史の陣合とともに去るべきだ。影に隠れた処刑人に投票するような市民など。それがどうしました。我々は理解されることなど彼らは平和になれ忘れているのです。たわごとそんなことを言うために。まさかですがそれに我々が皆様の前に現れ Cuma segitu doang, nah, datang belum tahu ya siapa lawannya. 落ち着いてくれ相棒。さあ行ってみろ。肩も凝ってるし剣先も鈍ってるだろうけど。 Oke, kita dikepung sama kayak Danhen, kita juga di sama Paino juga dikepung sama pembersih ya guys. Ini sekarang latarnya dihiacinya どう sama ヒヤンシーちゃん。ここなsama らぴったりちょっと狭いかもだけど、 Ion of 仕上がりは Voracity. 完璧よね。 Kalau kata orang Ion of あり Voracity. がとうございます。トリビーさん、イカルンもここが好きですか？ Ay, dibilang Ion of Voracity. こんなに明るいんだち、それもいいかもしれませんね。そっか。あれ、伝説では
長いこと復習してなかったからね。あ、そうだ、クレムノスと青い空、大佐妖来の騎士セネオスが神官の目を打ったことにより、その後天空の民は衰退の一途をたどり、セネオスの血を継いだ一族がなんとなく私たちの記憶と食い違ってる。そうでした。トリビー様にとっての歴史はイカルンは本当にこういった話が、あなたがちゃんと大きく育てば。 Oke, tiba-tiba Kratos muncul. ケラウトルス様、ヒアンシー、それからトリビー様も無事で何よりだ。無事？何かあったのケラウトルス？市場でまた悪質な事件が起きたんだ。 Sebuah toko diguduk dan dirampok sudah yang ketiga kalinya minggu ini. そんな、アグライア様がいるオクヘイマは。昔ならな。だが最近、ナイアちゃん、今回の騒動もおそらくだが、臨界が終わったばかりだっていうのに。黄金衛は一票の差でギリギリ勝っているからな。大変です。ヒヤンシーさん、クレメンタイン、大丈夫ですからゆっくり息を。皆さん、噴石の天狗が大変なことになっ。大変なこととは？アグライア様です。大変なのはアグライア様です。 Agaya dalam bahaya. Beberapa saat yang lalu di Marmoreal Palace,確か天狗を俯瞰できるこのバルネアは初の火を追う旅を記念するためとオンパロスのために偉大なる犠牲を払った。そしてその頃から規則が定められ、カナオリが招待した客人以 di 外 kepung juga Agaya 誰一 sama 人として、し pembersih. かし今のあなた方はもはやその規則に従う素振りすら見せるつ Lah, もりが si ない。 Kainis juga. そうなのですね。 Si siang itu. 神を語り人を惑わし、千年もの時を生きてきた忌まわしき女よ。優しい。そんな曖昧な言葉で繕っているつもりで、その無能さを。アナクサゴラスによってあなたたちは多大な恥をかかされました。もし少しでも羞恥心があり、最後の尊厳。半身よ、池の水を御鏡とし、今のお前は目だけでなく耳も聞こえていない。粛清者はこの時のために生まれたのだ。手段を厭わぬほど追い詰められているのであれば、半身相手に真正面から挑むと？私たちはそこまで愚かではない。ナイフはお前の首元ではなく、あなたが私に向けた最大の非難は人間性が尽き、人々への関心が偽りだと告げたことです。もし本当にそう考えているのであれば、何を根拠に民たちの命で私が動じると思う？いいだろう。半身であるお前の素顔を暴くためにも、さっきも言ったが、今のお前は目だけでなく耳も聞こえて、我々が仕掛けた窃盗が見えず、第一重工房で交わされていた密談も聞こえず、人間性の喪失といったな。アグライアよ、お前の誇りにしている禁止で私の思考を読んでみるといい。まさか
自分の心が冷え切っていないことを悔やむ日が来るとは。あなた、ようやく思考が読めたのか本当に鈍くなったなお前。このアストラガロスのお守りあげる。姉。声と音を失ったあの少女がうっかり目まで失ってしまったら、その痛みをお前は誰よりも知っているだろう。想像してみるといい。1000年前、若くして視力を失ったお前が音と声まで失っていたら、なんと不完全で哀れな眼差しだ。お前の手腕には期待していたが、この手が効かない時に備え、数十通りの素晴らしいプレゼントをよ。正直もう少し時間を稼げると思っています。1000年という歳月の中、私は塔柱のタイタンの死を見届けてきました。わがままで無知だったあの頃から、こうしどうやら手を離す時が来たようですね。幸い十分に持ちこたえることができました。今でなら私が去ることで、 Si aku yang mau ngapain? 私は十分にやり遂げたでしょうか。もしこのまま予言に身を委ね、まばゆい黄金の中で眠りにつけ、旅立つ風たちは私のために足を止めてくれるでしょうか。セファリア。 Si Vera. Ay, tiba-tiba langsung hitam langsung. Si Aglia diapain tuh? Kayak sedang berada ke sudut pandang Chipper. 1000 tahun yang lalu di Marmoreal Market. 裁縫女、約束通り来てあげたよ。 Oke, ini masa lalu si Chipper muda sama si Aglia 1000 tahun yang lalu ya guys. それじゃあ約束。泥棒のお嬢さん、そうでは持ってきたものを見せ。好きなだけ見るといいよ。これはなんと見事な輝きでしょう。なんだ、見たことあるの？遠い昔のことですよ。家の財産はすべて炎に飲まれました。おへえ、家業を立て直すお嬢様か。礼儀知らずな野良猫さんです。ではお聞きしますが、正々堂々賭けをして勝ち取りました。何か言ってよ、裁縫女。おかしいですね。私の前で嘘をついて禁止が一切震えませんでした。だから嘘なんてついてないって。本当にそうでしょうか。ただの取引なのにいちいちうるさいな。息をするように嘘をつくあなたの言葉、ほんと金持ちとの取引ってのは面倒だね。待ってください。そちらは全て受け取ります。なので今からあなたに最適な何？こちらです。どうぞ近くでご覧ください。 Oh, si Aglia yang waktu itu ngasih si Chipper sepatu. これはまたピッカピカ。この金のボテスは金織りの手法の一つです。言い伝えによれば、 Legenda このボテス mengatakan は membekat ザ Zagreus グレウスの memberkati 祝 sepatu 福を boot ini. 授かっており、 Ada mereka yang mengenakannya こ dapat の bergerak 音を cepat ぜ tanpa ひ履 suara. いてみてください。そして金持ちはおせっかいも好きなんだね。どうかしたのですか。 Ada ukuran yang lebih kecil tidak? Ini kekejadian ちょ banget. っとではもう少し大きく。嘘だ、嘘に決まる。話の途中にいきなり何？ボーテスだよ、ボーテス。それにザグレウスの心理オンパラスレ
一番嘘がうまい女のくせ。それ以上言ったらスティクスに投げ込んで魚。それより裁縫女とどうやって知り合ったのか気になってて。思ったより地味で。でも姉子アグライアがわざと騙そうとしたわけ。え、今あいつをかばって。いやいや、そうじゃない。そこそこ泣ける話だったから嘘がマジ。あんたにそのよく回る口がなかったら。さて無駄話はこの辺にして。やっぱり綺麗な場所だね。くんこの空気にお宝の匂いが。 Ngendus-ngendus kayak model kucing キャスト kucing リスト rumahan. フレッチのおかげでここの結界が破られたんだよね。それじゃ宝探しの時間だよ。 Pimpin jalannya Mata, hasil kita bagi 80-20. あ、今の聞こえた？ステュクスの骨食い魚のやつ。 Ya, jam. 2割でいいよ。それよりここってなんでこんな水まみれなの？技術の半身なのに水。本当に分かってないねあんたは。泥筋なんなら Orang ここ Dos で競 mahir 争 di してあげ segala よう bidang か。 kecuali berenang. 地上なら長距離でも短距離。そう猫ちゃんは水が一 Kucing 番 paling 嫌い。 benci basah-basahan. そんな Masa こと itu も知 doang ら nggak ない tahu. の？ Berarti kemungkinan orang Dolos tempat kampungnya si Cipok どうやって向 manusia こうに kucing 行けば。 semua. よし、あれを使おう。あれがバレバレだって。まあとりあえず乗ってみるか。そういえばあれが Oh guys, kita ngambil sepanjang Cipok yang akan merebut harta karun di Sungai Styxia. 鎌をかけよったって。 Oke, そうはいかないよ。 tapi ini ada part 1 untuk cerita musik Trailblazer 強いことで patch 3.3 dan untuk part berikutnya akan gua upload besok. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan video gua. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun horror gue dengan ID Ozi96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.